อู้ตัดมึงไม่ตัดตรงนี้มันใกล้กว่าอาจจะทิ้งแดงสักเอ็นเตอร์ซันฟ้าว่าเฮลับทูมัดสำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับและติดตามการสตรีมของผมได้ที่ sooflight.com ครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับโอ้โหแต่ด่านนี้ Foxy 9 เล่นดีใช่จำได้ครับ Foxy 9 แชมเบอร์โหดเลยไอ้หนุ่ยให้จีทูดีไอ้หนุ่ยให้G2เหรอนี่ไงดูดิ Foxy 9 เล่นดีมากครับเกือบแล้ว Doesn't find anything and backs off behind the one way. But DRX, the spike is actually heading to try to find some kind of pick on B. Go for a bit of a re-clear of this A setup. อุ้ยดับเบิลดาเมจเรียบร้อยฉลาดครับเล่นฉลาดครับทีดับเบิลดาเมจนะโอ้ฉลาดอีกไอ้เหี้ยเสือเก่งอีกแม่งเสือเป็นอีก One way as well renewed up, but still the Viper will เล่นฟอร์ดดีกว่า them access. เอ้ยไอ้เต้อะไรอ่ะ Looking for a contact clear as soon as it โอ้ could. เรียบร้อยครับพี่เบียงเฮ้ยอะไรอ่ะหมาเคลียร์ไม่เจอได้ไงอ่ะนี่คือความผิดพลาดครับเอาแล้วเข้าควันไม่ทันเอาแล้วครับ DRX มาแล้วอุ้ยโอ้ทามมิ่งดีแล้วแต่ว่าไอเบดีกว่าครับโอ้แทงดีจัดแต่เบก็แทงดีเหมือนกันต่างคนต่างดีไอ้เหี้ยปีนโอ้โหแม่งชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะเมื่อกี้พี่เฮเบGets himself in, but still Bane clean with it. 3 piece of pistol. A little bit sloppy from DRX in terms of how they were using their utility and how they wanted to break that rubble hold. But in terms of the shooting, they just had all of the advantages there. And I think that's where we're going to see this DRX really push that advantage is by trying to take as many gunfights as they can. Trace are a smart team. But I think if we learned anything from that EDG game, EDG were forcing fights up in the tempo, trying to contact in and rely on the rifling, and they ripped Trace to pieces. คู่2คิดว่าใครชนะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนที่ตีมเมื่อกี้คือคู่2ไม่รู้ก็เลยใส่แค่ DRX มา Though you can only take away big ideas like that because we haven't seen Trace play on Lotus or Abyss. Fang takes down โดนพี่ฟัง head right at the start. ฟัง having a rough opening to play in ฟัง That's the thing with a chamber pick. เฟ้งฟางปะเนี่ยคนไทยปะเนี่ย Quite obvious in terms of where you're going ห to รือ be ว่าเฟี้ยวฟ้าว Definitely. I mean, majority of these เฟ้งฟาง Foxy 9 is going to be trying to เฟี้ยวฟ้าวดุยมาเลยนะ เอ้ย It's also somewhat susceptible to buying Guardian ออกมาปกป้องเลยนะ and spamming. อย่าพูดถึง Always he's going to have that rendezvous tucked into that corner of lobby. ไอ้เต้มึงไม่เปิดกล้อง แล้วมึงไปดูจากกิมูมันตั้งมุมไหนไฟห้องมืดมึงทำแบบนั้นมึงเล่นไฟห้องมืดได้ปะได้มึงไม่ทำแบบนั้น fire to break the horns as well, so Bianchi doesn't really have much to go off of. And I fear he's not going to be able to hold this one down on his own. So many. อุ้ยดูวาร์ปดิแล้วระแวงเลยครับต้องใช้หมาเคลียร์เลยแล้วแฟลชแบ็คโฮเออยู่คนเดียวแต่ก็เวลาเอาชิปหายแล้วผิดบอมด้วยสวยแล้วครับขึ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังปืนละไอ้เหี้ยแฟลชดีจัดครับมากุโอ้ไอ้เหี้ยมาโกแฟดลงแหล่งครับบอดไป2ครับทำให้ได้เปรียบไปเลยและปืนกากด้วย I'm not sure what that decision making was from Law King and Kai. They had paranoia. They went for. They assumed that the whole hit was coming through tree, and they're asking Fang and Bianchi to do an outrageous amount here if they wanted this round to go in their direction. It's damage in the name of the game at this point, I think. ปั่นไปไม่มีอะไรนะมันคัน Take guns out of the hand of DRX. เต้ตีเมื่อวานวันนี้ไม่ได้ตี But you do not want to be giving orbs to Buzz. สแกนเฟดด่านนี้แม่งเกียนเรียกว่าเก่งเลยครับไม่ถึงว่าเกียนมันต้องมีไลน์องไลน์อัพเลยนะต้องมีไลน์อัพนะเพราะว่ามันปาตรงๆไปมันไม่เก่งมันต้องปาไปติดอยู่พวกข้างบนกำแพงข้างบนขอบอะไรเงี้ย
See how many guns they will be able to keep. ปาตรงๆโง่เลยครับ อยากเชียร์พี่ตีนว่ะ เช่นบอมซีอ่ะที่เขาเห็นปลารีเทคกันอ่ะปลาสูงๆอ่ะมันขี้เกียจเงยหน้าขึ้นไปนะเป็นกูก็ไม่เงยขนาดกูว่ากูเมาส์เร็วกูยังขี้เกียจแล้วเมาส์ช้านี่แบบเอาไว้ไข่ขึ้นไปแบบแรงๆ DRX have got a bit of an odd buy coming into the bonus. It definitely feels like a bonus round, not a full rifle round. Can Foxy do anything at the start? ดูปลา All that war occurring out towards the rubble as well. That paranoia. His beautiful buzz caught up, but still he's safely tucked. Tries to take that angle and fight, but again nothing to really add on extra spice in terms of that util and players are accounted for right now. Bane พิกมาดิ still looking พิกมาดิ snappy พิก alongside มาดิ flashback. ไม่ได้เสียเปรียบมากนะถ้าได้อ่ะ Make some โอ้ of this round พี่ still. เบียงไอ้เหี้ย To the double up เสียเยอะนะเบียงเก็บ Trace is enough to seal up that round. Puts at least the one on the board for now. BNK, what a round! Stacks over towards the site, correctly reads things as the IGL. He's already been eliminated from Champions once by EDG and DRX. Not today, he says, with a 4K in this rubble fight. DRX have been putting a heavy emphasis over towards rubble in these first few rounds. It's only been 3, but a lot of the early round pressure has been in that direction. Trace, I think that was a 4-player stack from the defenders. This time, going to be fighting it with 3. And Hebe coming over to help. Same stuff again. Very, very early paranoia usage from Law King. I'm not a big fan of that, especially if DRX start committing less and less to rubble. You're going to want to see Law King hold it. Such a big tool to play retakes, for example, re-clears later in the round. Just putting a premium on pushing Foxy 9 away at least. ท่าน Which is interesting because he's still got a goose egg out here. Exactly, 0 and โอ้ 3. ฟ็อกซี่ไนน์เฮียชมหน่อยกากเลยอ่ะ When Haven was playing DRX. ห้ามชม Pulling out this composition. มันเล่นดีจริงก่อนหน้านี้ตอนนี้มันยิงไม่ได้เลยครับ This map is called Lotus, though. Oh, excuse me. Yeah. ตั้งแต่ไปเจอไอดอล Every site's close enough. Yeah, that's reasonable to be แบ honest. บนี้เฉพาะแบบนี้ที่มันเล่ The น brain fog comes for us all. Still those 3 players from Trace holding in this direction, and if Foxy 9 wants to make something happen here, gotta get past the Prowler. อุ้ย And he's absorbing a lot of เล่น util into the เล่นได้ process ครับ as เพ well. Does have ราะ the ว่าด้วย running ความด้วยเป็น gets อุ๊ย out of โอ้ stock, tries to adjust with the shot. ยังไม่ทันได้ยิงเลย All ค of รับ this วา is ร์ป not ดีกว่า really doing much in the round. Xiang. The time's tick เล่นไม่ได้ down, ละ and now เพราะว่าไม่ Marco's มี got วา a ร์ปละ decision. Where do you go? How do you get เล่นไม่ in? ได้ You're ละ going over towards C. You จะ haven't เข้าแล้วครับ this prior util อุ้ยบัต time. โอ้ลำบากแล้วอุ้ยแต่ดิ้งนะ That nanosaur ได้ as ดิ้งก่อน well. จะหันหนีไป Nobody can อู้ follow แฟลชแบ็ก into this คม flashback. เล่นดี Try and เชิง find ขาดี Valorant อู้ opening in through the B site. The 2 players dropped in through the connector. เชิงขาดีอุ้ยแล้วดูรีคอนดิ Alerts โอ้ them, Night ฟ็อกซี่ Crawler ไน skies เฮ้ย out onto the site now, trying to put เอ้ย the สวยแล้วเหลือตัวเดียวดับเบิลดาเมจ เกาหลีไม่น่าพลาด Hops up and เยี่ยม over, but เลย the watch ขึ้นมาอย่างนี้เลย eye of Mako will drop him down. Oh, it's not elegant, it's not beautiful, but it 2-0 gets the job done Yeah. for DRX. ได้ไป Flashback ต่อ opens นะ things up just by bulldozing his way through this อย่าง B นี้ได้ไป main ต่อ angle, สำหรับ through a ใหญ่ Viper wall as well. Wide swinging to take down Law King. And I think that is going to be, like I said earlier, a really big key. It's just forcing gunfights. เฮียแฟลชแบ็กแม่งเชิงขาดีชิบหายเลย Gone really heavy into rookies with Gecko. solid rifling. Yeah. Really solid อ๋อสกาย rifling. เฮีย I think they outskill this Traceเป็นหัว roster if they เขียวๆ force ไอ้สัส fights against them. At the moment, DRX are playing some slow rounds and not really getting anywhere with it until they go ใช่ for ส the กายหรือ fights. เกโค It's concerning, I think, that waiting outside C, not clearing any of the mollies, pulling out some of that util Kai. He's getting cheeky. Of course, risks need to be taken. Maybe not for Foxy 9, though. He will be able to get out of dodge there. Taking a lot of damage in the process. น่าจะเกโคนะ In through the C site now we go. ว่าเกโค DRX get the confirmation. Sky So player World lurking out through waterfall. Does Feng Feng commit to this? It would be มิลโล extraordinarily ambitious to go for it in a 4v5 when you only have classics. So presumably, if Trace were able to get a pick here or there, maybe that would justify ใช้อันติปะเนี่ย ultimate. ทรงเหมือนจะใช้นะ Go button. DRX don't actually have very much Keep on mine. space on site here. They don't control waterfall. They don't control spawn. ไม่ And yet Trace are not really forcing the action. They're just playing for ไม่ exits คุ้ม by the ไม่ look คุ้ of ม things. ถ้าใช้แล้ว slow and steady. ปืนกากเกิน They are one of the most, ได้แค่ตัวเดียวแล้วก็โดน standard teams that we have out of the China region in terms of how they play. ถอยครับถอยสวยไม่แดนติไม่เสียติ With the rounds, and they don't make too many risky plays, even though timing would have been right for it potentially into this one. Still,
เห็นบอกในกลุ่มเห็นแชร์มีดราม่าเรื่องการโดดฆ่าตัวตายไอ้แย่ด่านนั่นด้วยแต่แม่งเสียผลประโยชน์จริงว่าเราต้องปรับอะไรสักอย่างไม่ได้โอ้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยอ่ะ ทำมาแบบมาอย่างนี้ทำไมอ่ะ ก็ใช่ไงก็ไม่ได้ผิดไงแต่ไรออกต้องปรับไง ไอไลออน ได้อะไรเลยอะไรก็ได้วินฟรี ไม่ใช่ปกติถ้าด่านปกติได้ทั้งออฟอันตีได้ทั้งวางอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆจากคนชนะจะได้อะไรนิดหน่อยกลับมาแต่ไม่ได้เฮียอะไรเลยนั่นคือสิ่งที่คน ได้อย่างหรืออย่างอยู่แล้ว เอ้าทำอะไรอ่ะ เดินมาเลยไม่ว่าคนโดนอยู่ แล้วเดินทำเฮียอะไรอ่ะ เขาลั่นหรือเปล่าพี่แต่เย็นใจร้อนกันจากว่าทำไม I mean, he was overwhelmed with utility coming at him. He's trying to find a timing past the paranoia, and then he has to deal with the horn เซ and the เคนมันบ boom อกไม่ต่างกับการวิ่งเข้าสไปค์ He didn't have the อ้าว mental นั่นไง bandwidth, I วิ่ง think. เข้าสไปค์คือฝั่งชนะมันได้วางได้เก็บออมันตี ให้มาโดดเลยไปเลย แต่เกมมันทำมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่ฝั่งมันทำได้แหละตอนนี้มันยังไม่ผิดมันยังไม่แปลกยังไม่อะไรแต่ถ้ากูเป็นฝั่งชนะกูแค่เซ็งแค่นั้นแหละจากที่กูจะได้ออฟอันตีหรือตังกลายกูไม่ได้เฮียเลย Raw duels, maybe a bit of spam, getting lucky. They're going to be hoping for it, hunting for it. Rifles in hand. In terms of util to work with, it's not too much here. Adjustment, smokes, drop the Bane! My God! Just wrangles that rifle. สู้ไม่ได้ครับเฮ้ยอะไร And closer to victory. คือมันไม่มีอะไรทำหรอวะ อีเมฆเชียร์เลยอ่ะ ก็โดดแม่งเลยอย่างนั้นนะ That is as well. Economy most likely broken for Traces. Listen, I'm no mathematician. They might be able to scramble together a buy off the back of it because of the losers bonus, but this is getting really, really tricky. Certainly is. And another big round from Bane. He's had a couple of them so far. He's 8-1 in the server right now. Good to see a rookie player that hasn't had the best performances just yet at Champs find his place, find his footing. Trace are going to be broken. The economy's not looking good for them. You're dead right, and they're looking to push. Taking that contact as well. Oh my God, moving in and out of the bullets. Barely escaping death there from that main fight as well. Trying to put the squeeze onto DRX. ถ้าด่านอบิทถ้าเกิดอย่างนี้กูว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงมีภาพนั้นให้เห็นอีกแน่นอน 100%แม่งมีให้เห็นอีกแน่นอนแน่นอน 100%รอดูเลย แต่โคตรทำอะไรไม่ได้ด้วยมันโคตรไกลเลยเอากอกก็ไล่ยิงเขาไม่ได้ตายเดี๋ยว ใครแพ้พกมึงเตรียมตัวโดดเลยสัตว์ไอ้มีคนเปิดแล้วอ่ะ แม่งเปิดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงได้โดดแน่โอ้โหเหี้ยฟ็อกซี่นายฮะโอ้โห Grab the 4K on the anti-eco round as everybody's pushing you one by one. Not bad. He does his job มัน there. ชื่ออะไรฟึงอะไรไม่รู้ว่าชื่อเนี่ย Stops any level of danger. Trace try a little pocket pick, but I think what we've seen so far from them in these first 7 rounds is that they do look a lot less good, strong ideas compared to the maps that they've been winning on so far at Champs, which is a Ascent and Bind. We've only seen them win on Ascent and Bind. We've only seen them play on Ascent Bind Sunset. It's a bizarre situation ดูพี่หน่วงยังใครคือพี่หน่วงวะ the same map pool against Vitality and Leviathan. พี่หน่วงเปล่า That's why we were พี่ kind หน่วง of พี่ดู thinking ประจำนะ about, okay, I'll hold that thought for now as well. As Foxy 9 does once more pay the price of peeking that angle up through that. I mean, okay, hey, babe, listen, team's already up 1, but he decided to take the fight anyway, so he's brought it to that 4-on-4. Nade held sees alongside it. LOL Good additions to try and clear their space into it, but a corner not accounted for. Bianchi happy to oblige. Feng right over the shoulder. Buzz drops to the first side, but lining him up flashback. ในคอมแชทไม่ไหลลงเรื่อยๆแก้ครับ F5 ครับ Weaving in and out of the angles. That's ridiculous. เลย Even getting a bit of a run on as well because he knows he's done the business and โอ้ done ฝน the ตกหนัก damage. จังวะนี่กูปิดหน้าต่างปะเนี่ยทำไมมันดังขนาดเนี้ย Mako drops him. ฝนตก ไอ้เหี้ยโคตรดัง Just taking turns, cycling through, seeing who can step up for DRX. เฟิง Pull off a big round win. Trace is going to take a time out here. It's already been called.
it is ridiculous, I think, that they got themselves up into a 5v4 and then committed to try to stop that. I don't มัน believe ฝน that เม็ด this ใหญ่ is a อู้ mistake ไลน์อัพ by ครับ Canal. I could be wrong about โอ้ that, แล้ว of ได้อีก course. But it looked to me like Hebe had swung without really having too much of a ต่อไปมันเจอใครมันก็ชนะตอนเนี้ย DRX อะ stop that from มันเจอใคร snowballing on top ได้ of หมด it. อ่ะ Yeah. It's a scrappy game right now. DRX But seems they're to be fine. hard leaning into individualism. แม่ง I แม่ง do think แม่ง that ออน that's a ไฟ good แล้ว game plan, but it's creating chaotic situations all over the place. Foxy 9 is still trying to do the same swing over towards Over Rubble and over and because, over ผู้ชนะก่อนไป because he's realized he can get in front of the paranoia. So in Foxy 9's head, he's thinking, okay, Law King's throwing a bad เอามัน paranoia วนกลับมาเจอกันอีก here. เหรอ And then Do Tracer it. thinking, oh, he's Yeah, running do in it. front of the paranoia every time we punish him. So กูเฮก it's เอง just a ไง bit เป็น แม่ง เบีย ไม่ วา เป็น แม่งดูยากกว่า swirling of interactions of Oh, kind of suboptimal มันไม่ play บอ and ก who เลย can ว่า get the better อัน end นี้เหรอ of มัน it คืออันนี้เหรอ grasp it. เกี่ยวไหมใช่ไหม Form being อันนี้ at จะ the ลง side มานี่ factor, I mean, it's kind of expected. หรืออัน right, นี้ when จะลงมานี่ I think us coming into ไม่ this, ไม่ไม่ไอเซนติเนลจะลงไปรอบลึกเห็นปะ Bind in the โอเวอร์ set บักเก็ต being เซ the มิ only ไฟ two นอล matches มัน that จะลงไป Trace นู้น ended up winning on. เซนติเนล Bind took a big knock อ๋อ of มัน EDG. มัน They มันลง got ไป that. That might ลาว well ที have พี่ that บูม far. เซนติเนล Bind was going ใช่ to เหร be อ big today. ถ้าแพ้อะ Much ใช่ to my dismay, it's not. Yeah. But EDG ถ้าแพ้จะลงไปลาวทีถ้าแพ้จะลงไปลาวที of what Trace were doing on their setups, and it has knocked their confidence. Even still, it shows with them second แล้ว buying ลาวทู back มันแข่ง in กับ this ใครอ่ะ map pool in this big ban system that we've got here. โด with เวอ these ร์ลาวทู แข่ง DRX กับ DRX ชนะเข้าไป Rebel fight again, though. น่าจะแข่งกับจีทูไม่ก็แฟนาติกปะ Does Foxy 9 get in front of the paranoia? ใช่ Yes, he does. Yes. Do they try to ลาว punish ทู him มันมี again? สองเนี่ย Yes. อันนี้มานี่ Same DRX scenario. It's like they're just DR rolling the dice to see what happens there. ไอ้นี่ Both แพ้ teams ลงมานี่ believing in their own ถูกแล้ แล้ว ว ดิ มันเจอกันอีกเหรอ ไม่งั้นไขว้งั้นเอาใหม่ไขว้ไขว้ เดวิดทานแล้วก็เฮเลติก มันไม่น่าเจอกัน To remove, yeah, คิด but ว่า just ไขว้ one Nano Swarm. มันไม่น่าเจอกันอีก I mean, they've removed the มันจะ alarm ไขว้ bot อย่าง as งี้ well, so they've got ถ้าเจอกันอีก rid of โง่ some decent util over here. Trace got good information on the A side. Do they choose to go for a lockdown? Oh, TP in through the back. That's Mako as well. He's trying to clear the most of the ไขว้ way. อยู่แล้ว He's ป been กติ named by ถ้า his ปกติ team. ของทัวร์นาเมนต์นะมันไขว้ Paranoia sweeps through. Buzz follows up off the back of it, and his team are at least trying to collect โอ้ all these บัส kills ยิง onto ได้ the ไง site, and they will do อะไร just ยังไม่ that. เห็นเลยไอ้เหี้ยแม่งแบบพีไฟไปตรงนั้นก่อนเลยมั่วๆซั่วๆไปเพราะมันยิงเพื่อนมันก็เลย โอ้ Yeah, you can โอ้ feel it. It's เพราะ untested. อันนี้ไม่ได้คิดมาเพราะบัสได้2แน่เลยใช่ปะ สองด้วย You're gonna need บัสยิง2เลยมีเนตปะเนี่ย aim to carry them through this round for even a chance of a win. Listen, the Guardians in their hand with decent amount of chip damage. Pushing back Foxy 9 through the corner. ขอดูภาพช้าหน่อย Still locked onto sight. พี่ว่าเป็นอันติที่ไม่ได้แย่นะถ้าบัส Anticipating the white swing, and Bad he'd beยิง right สอง on the เลย money มีเน with ต that. Earns himself a kill as ว่า a นะ result of it. บัสยิงกี่ตัววะ And rapidly, the options are running out here for Trace once more. อ๋อไม่ใช่บัสยิงตัวเดียวนี่ Gotta hightail it, gotta save the guns. Stem the bleeding in whatever way you can, but at this point, the map is running away from you. อันติปุ๋ยนี่ There's not even a trade as they come through that smoke there, Trace. แพ้แล้วแพ้ไม่ได้เลย Pretty far behind the ที่ให้ Lotus ใคร meta คู่นี้ compared to teams like DRX. โทษนะ And we've โทษ already นะ seen DRX เห็น pick ชื่อ up สตรีม big wins on this map. They managed to take down Fnatic on Lotus, which is a huge accomplishment. I think mostly because Fnatic got ที caught อี up กลับมาแล้ว DRX played around it. ไม่ใช่ DX นะ Foxy 9 was TE having a blinder of a day on Chamber เอา that ใกล้ๆ time. กับไปเล่นเจ็ตหน่อย But ดี Buzz ไม่เอา was มาเล่น also ซีเนลแล้ว a monster. Had over 1 KPR in that ต้อง entire แบ่งผมไปเล่น match. เจ็ตเร็ว And this is the kind of game where you can really flex your muscles a little bit. แบบหน้าบิดได้เล่น Try เจ็ต to เลยว่า take ไก่ things กู to Trace. Yeah. Right, here we go. เนี่ยเดี๋ยวได้เห็นแน่เลยอะ Does บิด Foxy เนี่ย 9 swing in front of the paranoia. แม่งโดดแน่ They're holding a season ไอ้ 8 แบ๊บ this คุณ time พกกู against ไปละไอ้เหี้ย Yeah, as soon as the util goes flying, he's ไก่ปู it's pulling out so much of the util from Trace that leaving them with nothing but scraps really for a lot of these retakes. He's fine doing it at this point. There Yeah. wasn't a paranoia used from Law King. So Trace were trying to adjust something there. And it looks like Foxy 9's not really trying to contest the angle anymore. He's doing the same thing because he realizes it gets his team a util advantage, but he's not actually staying long enough to get punished. So we are now seeing both sides ปลอม adapt นะ to this fight over towards ปรับ Rubble ปลอม in นะ several เขาจะ ways. ฟ้องอยู่นะ Foxy 9 ฟ้อง gets นะ that สาบ rendezvous back online again. เนี่ยใครแม่งจะพูดเคียอะไรก็ได้ แม่งมั่วๆซั่วๆมาโลกออนไลน์แบบ เออ ทำ ไม่ เสีย ควรโดน หาย ฟ้องให้แบบคิดแม่งจบไอ้เหี้ยน่ะ Sending out the util. Hey, Spades yeah. of it now, and he
ไม่รู้ล่าสุดเห็นโพสต์ประกาศว่าไม่ได้ทำจริงอะมันบอกมันจะฟ้องอยู่ นั่นแหละมันไอ้ยันโดนไหม ไม่มีอัปเดตเลยไม่รู้ผมไม่ได้ตามหรอก อย่าผมจังควันไม่มีอ่ะโกะก็ไม่มีครับม่านก็ไม่มีหรอกม่านไม่ปิดอยู่แล้วนี่ไม่ได้มีอะไรอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโรเตทไอ้ศาสตร์ซวยละ An appropriate response again from Trace. They've got two players up through heaven. It's Kai. Shoulder to shoulder. Shots need to be landed here. Spraying them down. The spacing just not good enough. And time now on the other foot. DRX เยอะไง pushed into จริงๆดึงจังหวะลอยโกะควันนะกำลังสวยเลย Trace finally managed to be เข้า able to กล่อง pick ก็ up เลยโดน around เบรก there. ไล่โกะเจ็บไม่กล้าเล่น Big one from Heibei. This guy's been so incredibly important for them in their run at this event. หลักฐานไม่มีผมก็เลยลอยเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรก็ได้ไงอุ้ยเหี้ยบัสไอ้สัต And ว์ it would be crushing for either of these teams to go out. It feels too early to be sending teams Bạn home mình không hiểu from không a ạ? playoff stage Bạn already. code. Yeah. นิดๆหน่อยๆมั่วๆตัวๆมาไอ้สัตว์แบบใส่ร้ายอ่ะ Quickly dwindled away. คือโจมตีเลยอ่ะ DRX. แบบป๊อกบาร์ไทยแลนด์ Hardest possible path if you want มั่ to ว survive สุ in the ม tournament. กับแฟนคลับเยาวชน Even realized it there. It was thatอะไรอย่างเงี้ย box jump peak. ป้อมจมหมดอนาคตแล้วนะนั่นนะ Platform wasn't ready for it. They also, though, DRX did not manage to punish him. เยาวชนไม่เคยครับแต่ถ้าไม่เยาวชนไม่แน่ Instead, the fight comes towards Bianche. อุ้ย Maka's already crept มา up. โกะคอนแทคมาแห้งๆฮะ The lack of เอา presence เวอ of ร์เลย the Rebel as แล้ว well. แฟดให้เพื่อนเรียบร้อยโอ้ In his โอ้ hands. มาโกะมาแห้งๆเลยฮะ อันติยิงขึ้นไปข้างบนตึ๊บ Already through against the back wall. ไอ้เหี้ยถ้ามันจะซวยกว่าคือโดนเข้าตัวเต็ม ๆ trousers after that one I think ๆรอด barely ไปได้ไอ้ surviving. เหี้ย 3v5 though to play this retake and with an operator in the hands of Fung Fung. He's อุ้ย only watching for เรี the ยบร้อย flank. โดนเนตเรียบร้อย Sees nade. อ้าว ไม่โดน เฮ้ยมึงเนตดีที่สุดได้แค่นี้เหรอวะบัส He's able to survive. Still time is อาจ running จะ out เป็น here. เพราะกลัวโดน Spike's ยิง gonna start to at least tick away from them. นี่อ่ะกูยิงเอาก็ได้ ใกล้ กูยิงเอาก็ได้ดูดิ It's a หู trade, at บัส least online, but you won't be able to save สมแล้ว this ที่กู on จับให้มัน Fang. TS Fung Fung แหมโหดจริงๆบัส shots off, but yeah, quickly approach in เป็น terms of his ด้วย position. เลสที่พอๆกับ DRX เท็กเจอร์นะคนนี้ just trying to essentially get this up to a 10-2 finish at the first half. ตอนเป็นข่าวคนรู้อย่างเยอะ แต่พอแก้ข่าวคนกลับไม่ค่อยรู้เท่า It really ตอน is. เป็นข่าว Trace don't have the layers to their game แน่ on นอน this ไอ้ map. เหี้ยเรื่องข่าวคนมันชอบไงเขาเลยพาดหัวแบบ You know, that's แซ่ a บๆมาก่อน surprise เลย in ไม่เห็นเหรอ itself today, I think. มึงพลาดจืดๆใครก็จะสน Well, they นะ don't have the โอ้โห layers, for example. Here, there's no real idea of what they can do to stop the showstopper from Buzz. มันอ่านแค่ taking หัว all มัน that ก็ space away. มันก็ไปแล้ว Body language there from ไม่ the เนี่ย RK, the IGL, who's been to champs แม่ง before. แม่งอ่านข้าหัว Won แบบ games at this เช่น tournament ป๊อก before. บาร์ภาคผู้เยาว์ป๊อกบาร์ไทยแลนด์ภาคผู้เยาว์ Similar play to what we've seen prior. This time the Hawks แค่นั้นแหละ able to แม่งแชร์แล้ว get to Fung Fung. And Buzz for the ข้างใน easiest แม่งไม่ hit มี for อะไร his ล้อ life. เล่นข้างใน Supplemented by that ข้างในล้อเล่นไอ้เหี้ยแม่งด่าแล้ว Taking point ไอ้เหี้ยแม่งด่าก่อนแล้วไอ้สัตว์ Low King lucky to be alive. Biancato traded out, just trying to hold it down through the side and wasn't expecting players to creep up behind him when the door swapping by. That is just absurd. Flashback just flexing on him at this point. And Kai คนเรามักมองแค่จุดสีดำบนกระดาษสีขาว stray bullets. เฮ้ยอะไรอ่ะท่านอาจาร That's ย์ enough to do the job there. That's a 10-2. เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ DRX. And มิ now นู as we ก้า get กับเวมเปอ more ร์เดมอน close ได้ into งาน playoffs, ไฟนอลโห These teams Yeah. now respect them, ปะทะ know how มา to เอ็นอาร์ punish their map pool. เฮ้ย DRX today ไอ้ back เหี้ย a scent to เอ็มว่าไง force Trace to take us here to Ah, right. Lotus. มาได้งานแต่เอ็มไม่ได้งานอ่ะ And ได้เป็นเมื่อ realize 3 เดือน that ที่แล้วจ้างไปแล้ว they're ไง going to win. เอาเหรอ They Up didn't here. let the ไอ้ยิงไม่ DRX เคยเอาให้เราเลย lost to Sentinels affect อย่า them. And they've come out here with some fire. บูไทย The pressure's just sliding off of them, I think, at this point, despite the fact that Oh. they are last holders of the kind of respect Ngông here quá. at the Pacific, the Thật, chance nó for khởi them đai to là lift the liền tiền trophy, for the Korean crowd too. เดี๋ยวย้ายสังกัดไหม I think that would affect them. Yeah, there could have been a huge amount of weight on their shoulders coming into today, but นี่ถ้าไม่ติด they're ว่า playing แม่ quite ก็เลี้ย freely. งกูอย่างกับลูกกับในไส้นี่กูอยู่ Foxy Nine ไม่อยู่อะนะ ถ้าย้ายก็ไปคนเดียวเลยพี่ Bullets ผมไม่ expended. ไปด้วย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วคุยกันสดิบดี I actually think the DRX have got better over the course of this map too. It was looking scrappy at the beginning, but some of the stuff we were watching from like round 8 onwards was pretty clean, pretty nice. And as they kind of relax into things, แล้วน้องเอลมายิงไม่ให้งานพี่บู see มแน่ whether they can convert the pistol to 50 ใช่ seconds ใช่ left. เลย ไอ้เหี้ยใน Miss กลุ่ม Kuko, ไล A น์ or ส B. ตรี I ม mean, เมอ it ร์ looks like an A fake that they're going to try to แนะ pivot นำตัวแบบ through the blue ฝาก door, น้อง which is คนนี้ด้วย open. นะ Pains เอ้ย watch โถ for ย Lotta คุ here. ย
Ben's gonna have a lot to Iya. do to this spot. Anchoring player Ngu. into it. Prowler in through his face, but it matters not. Foxy 9, he's there to push through the smoke. Is watched by Lao King. He's to follow the traces. Meanwhile, the rest of his team happily cleaning up. ไอเอ็มในไลน์นี่คือมึงเหรอ โอ้เละเลย ใต้ไหน ในไลน์กลุ่มสตรีมเมอร์ ผมไม่ได้อยู่ ในไลน์มึงชื่ออะไรชื่อเอ็มป่ะ And if Right. there was hope for Trace, I think it's just Mình gone ai down vậy the drain. Locking did manage to double his แล้ว kills. ที่นี่ใครวะเอ็ม He's ใน gone กลุ่ม from 1 to 2. ใช่ไม่ใช่ผม That's a big fall for a player that Yeah, people Bobby. were excited Oh, to yeah, see Bobby, ba? popping off in the Oh, group ừ, stage. เอาแล้วเข้ามาทำไม Teams อ้าว เอ็ม DRX today สตรีมเมอร์เฮ้ย their opponents more seriously. Maybe. ไอ้ I เหี้ think ย they've done their research in terms of the best way that they can. หมูป่าไม่ใช่ Yeah. Banning a set. แหมแล้วแบบ essentially telling Trace pick your poison. ไอ Do you อัน wanna นี้ play อันนี้ Bind เมื่อกี้ again, เดี๋ยว where มี you've just been ที่ส anti-shredded? ปอยในเพจมีสตรีมเมอร์คนใหม่ We'll send out that paranoia. Season 8 is ตายโอ้รอด but a TP to เดี๋ยวมี evacuate. ใหม่ So เดี๋ยวมีใหม่ survival there for Lao King. Posturing them over towards A Rubble. เหี้ยมันสู้ไม่ได้เลยอะ attempting to get this play through, but there's a trip right to the left of him. So Kai's got angles to heaven. Obviously, DRX know that though, and there's nobody posted there. So this is going to be another opportunity for แล้ว Foxy มี Nine เอา to คน mop เก่าอ up อก some บ้างไหม ecos. หรอ See if he's good for it. แอลเดียวที่รู้จักคือ Always the ลัมมี่ back ส out. แน็คครับ The rendezvous, but at least behind him, I mean, he saw a lot of heads. But they're not trying to contest. เอ๊ะ The time is simply ticking. Hey, he's missed the กลับ timing กลับ though. กลับ Maybe กลับ falling asleep, เอ but it's a อ slightly อย่า lead ฝืน bullets. Not quite ก็ landing ยัง onto ดี the เว้ย heads มีคน there. จำไป So หลัง plays ได้ surviving. เนี่ย Kai แต่ในฐา did นะ he อะไรไม่ footsteps, รู้นะ baited out into the open. That was Right, Buzz. He had his right, aim right. trained onto that spot. Expected outcome for him. แอลเดียวที่กูรู้จักที่แอลมีมอ 35 seconds. Good timing of the snake bite too to Lammy stop the Connect. kind of reactive push from Trace. It's not synced up too well, is it, from Trace? มาก่อนทีอี Throwing everything at the wall, Bye. seeing what can stick. บายบายทีอี บ๊ายบายว่ะ เจอกันว่ะน้อง Fung Fung's got to go down with the ship here. แย่เดี๋ยวที่รู้จักเดี๋ยว Going เห็น into the next fist marshal in his hands. And he won't, but that's up to 12 now for TRX right now. They're on the cusp. นึกว่า Opponents have LBY been there right from the beginning, to be honest. And have we I had a didn't more know they were dominant map LBY. here at Champion Soul? รู้จักดีเลยเอ็มอะ remember, but กับ LBY อะ My memory's not photographic. Listen, we're getting old. But this is not just dominant in terms of the ที่ไม่ score, ใช่ร้าน but โฮป quick. And the เฮ้ยอะไร ไล อ่ะ ฟ์หมุนบวกครั้งมีวิธีแก้ไหมเป็นทุกครั้งเลย Yeah. อืมถ้าดูในโทรศัพท์ I หรือ wouldn't ดู be ในคอม surprised if it's the ถ้าดูในโทร fastest ศัพ map ท์ that ต้อง we've ต้อง had so ถ้า far. อยู่ในแอปลองไปเป็นเบราว์เซอร์ดูครับ Trace is going to give it one มัน more go. มันยังไม่มีวิธี Exactly. แก้แบบ One ว่า more go. มาไปกดตั้งค่าอะไร Get in อะไร through this ไม่ map. มีนะ ไม่ Opting into this มีอย่าง fight เดียวก็ towards คือเปลี่ยน A เป็น Rubble เป็น once more. เป็น It's the ฟูล lead in ภาค terms ไท of ย the util here. They're going to ไม่ start ได้ seeing เสีย once more to Season Aid. Caught onto the corner. Mao King is happy to stand his ground. Rest of his team alongside him. ไลฟ์หมุนค้างมีวิธีแก้ไหมดูในคอมค้างโอ้โหดูในคอมค้างนี่หนัก The เลย slightest of angles, enough for Mako to capitalize. ไม่เห็นเป็นเชี่ยเลยหรอก ใน เอา คอม ไม่เป็นเหี้ยเลยแล้วลั่นแล้ว And the snake bite they just threw to go forwards on A though. อ้าวพูดความจริง They're อ่ะ going to allow Buzz and Mako to set up another Oh, but now quasi-crossfire yeah. setup here. เมื่อไหร่กูไม่เคยไปเลย ใช่ในโทรศัพท์มันก็ Foxy Nine's That's a bit dangerous late. too. He's front แต่เมื่อ main ก่อน with มัน a เป็น shot. บ่อยเป็นบ่อยจริงแต่หลัง เอ ๆ อ ไม่เป็นเลย มันเริ่มแก้แล้วแต่ก็ยังมีบางคนน้อยส่วนน้อย He's เป็น clearing it well. มีคน เน็ตห เป็ รื น อเปล่าครับเน็ต Appropriate ส way อง to ที clear หรือ that เปล่า spot. And Mako also just goes for a little bit of a Ôi, peek shit, as well, Paul, seeing if he can Mày offset that kháng mà, advantage này, is now này. earned and gained over for Trace. Through here, Buzz spotting his players out, but just can't quite land it. Not there with the reaction times. So off the back of this, Trace will be surviving. A little bit longer here. ใช้ Through this map. ว่ะแอดบล็อก Any damage that อันนี้ flashback มอง does ข้ามไปเลย will be นะ good for the อันนี้ team. ของ ไม่ได้ จริ ใช้ ง แล้วบล็อกผมไม่ได้ใช้ Taking guns out of the ไม่ hands of มัน Trace ถาม just ว่า making ใช้ it หรือ that เปล่า much มัน more เลย awkward. มันเลยไอ้นี่ หมายถึงว่าคนที่เป็นใช้ ลองกด Important for Trace ไม่ to be ให้ able มัน to รัน win one of หน้า these นี้อะไรเงี้ย rounds แบ where บ they're ถอนมันไว้ก่อ advantage น in the economy. ไอ้ยี่ทำไมมันเละจั Just ง to วะ feel like they can. To Every feel single round I'll has have Sing danger Sing lurking bile. around the corner. Doesn't matter if DRX are on the low bite. โอ้ See ตาย that โอ้ that's the แม่งเข้าไป case. ข้างในได้ครับ Sees nade up and over. โอ้ Paranoia as a อยู่ response. ยาก Buzz จั is ง right round the corner. Shoddy in hand. Upgrade obtained. And โอ้โหบัตโอ้โหถ้าบัตเปิดอันตีเอ็ดไปแล้วแล้วปิดเกมไปแล้วบัตเอ้ย disgusting to finish. And the angle. โอ้ Watch for. จีว่ะ Fung Fung โอ้ยไวเกิ dropped น to ไอ้ his เหี้ย knees. 13 ไวมาก เนี่ยบัตทำอย่างนี้เลยเหรอบัต When he watches the น้อง VOD back later, he'll realize that DRX outplayed him. เฮ้ยอันนี้ไม่โดดว่ะอันนี้ไม่โดดว่ะ And DRX, And you you know, made despite over. the comp being
quite, I think, boring, I think, by the standard by a lot of teams in terms of what they're playing. You see G2 and Fnatic are throwing in. It's quite a standard comp that has a lot of ideas. It basically follows the exact same blueprint as maps like Ascent. You refresh it always, you try and control extremity control, you try and put an op in the hands of your jet players, you see in here, Buzz. This time with the Outlaw. And it's too many angles really for the attackers to clear. คนแบบมึงก็มีทุกวันเหมือนกัน Still, they're going to use the drone to do just that, but Buzz can disrespect it. He has that liberty, and yeah, 2 shots available. That's precisely what they're used for. He's been so good in this position, trying to anchor. He's been a monster. แต่ทุกวันมึงอะ And ไม่เห็น he's สำเร็จ looking สัก to ที keep that form going. Bit of a slip off when it comes to his matchup against Sentinels, but okay, finally denied that spot out through the back of the site. Sheriff shots need to be clean. King just can't quite hit them. And Feng, oh no, drop down to 1 HP, no chance in that spot there. 3 surviving for DRX into the next. I wonder if the Outlaw gets picked up here, put back into the hands of Buzz. Looks like it has been. Yeah. That's the style that DRX love to go with. They always have somebody hard anchoring on the B side, and then the rest can flood in based off that distraction. While the rest of Trace are trying to deal with Buzz in this position, they can't really be putting their crosshairs over towards Heaven and over towards B-Link. Just allows people like Bane to flood back through. Yeah. And Buzz is amazing as a distraction. He's often good for 1 or 2 in that back of B side. I thought the Outlaw was going to go back into his hands, but you can see Bane picks that one up, looks towards mid, as Buzz gets the knives online. DRX have often gone for flash or dash stuff with the Blade Storm, but this time, sitting back. กูโดดกูว่าการที่กระโดดแม่งข้อดีกว่าข้อเสียเยอะ Knife delay by Foxy 9. He's looking for signs ofตัวอ util ย่าง to ถ้า be มึง used, ไม่ but โดด contact plays. But now he ไอ้เหี้ย takes บัต timing เนียน anyway. ถ้ามึงโดดเนี่ยมันไม่มี Just from the 1, กูโดดเลย might not be a lot. คิดว่าเงินน่าจะเพียงพอในการซื้อในราวต่อไป A spot that Benji loves playing there, getting that break, getting that cage, threatening. I'm not sure the cage was actually good. I believe Buzz got that sightline through, but they're going to look for an easy plant here. Yeah. Cosmic Divide, but there's only 1 spot to play into. That's just onto the bridge, and there is util that could potentially be used to try and push this one back. Shock darts are already flying through Kaido. He's ahead of most of this one, underhanded. เต็มตา The flash to play. เรียกว่าเต็มตาเยี่ย KO กันเลยทีเดียว They have full cycle. เรียกว่าเข้าตาไปเลยดีกว่า Feng at least dismissing Buzz out of the fight in the action now. อู้แต่อันติมันเร็วอยู่นั้นเนี่ยอ๋อเพราะว่ามันได้ยิงราวแรกเยอะครับ Once more, they've got a pull for this one. They're going to be trying to body block this again. คุณบอดี้บอลอีกแล้วโอ้ Go with things, Mako. เยี่ยม Away, man! They just เยี่ยม It's stolen away. ไอ้เชี่ย Players survive. You keep rifles into the next if you are. หยุดได้ตลอดเลยอ่ะเคาน์เตอร์ตลอดเลยอ่ะ We ดู haven't ด seen อ่ะ another team be able to pull that off with the level of consistency required for the Astra to look useless on this map. Who the hell was it? Someone ไอ้เหี้ยนี่ was แม่งได้แบบ give it เต็ a ม go. ด้วย He said, no, actually, Mako, you do it. It was ที่ Foxy มาโกะ Nani, แม่ง but เก่ง I don't ว่ะ trust แม่งบล็อกกระ myself. จุยเลยอ่ะ Mako, you do it. You're so good at it. And just a full stick for flashback. The nade delayed. They think that the ที่มา timing is โกะ2 รอบ perfect ปะเนี่ย And ใช่ it ไหมรอบ was แรก the ก็มาโกะ timing ป่ะ on ไอ้ที่ everything นี่ is แม่งบล็อก still บล็อกเก่ง really นี่ solid แม่ง from ใช้ได้ Trace on pistol แม่ง and แม่ง on เดิน round ซ้ายเดิน 3. ขวา No problems with the way that Lorking is playing these spots. It's just that the pull is being countered. Yeah, and it's such an odd scenario for them surviving. Money is flourishing right now for Trace with the loser's bonus. Getting ahead of the knife. Buzz does not spot any targets. ที่เสียเหลี่ยมรัวๆเลยอ่ะ And tricky to survive in this spot. It's being pulled this way, that way. Needs some help and backup from the rest of his squad. Bodies open. What an adjustment! เฮีย That is snappy, Ôi. magnetic, and he has bought that time. Critical element for his team to get back อุ้ย into เก่งไป play. เพื่อนโอ้ย Trace have got no chances here. 2-0 Do not come to B. 2-0 แบบ B is for Buzz and he's waiting for it. 100% It's disgusting what he's able to do with an op and outlaw at the back of this site. มันอยู่แล้ว Goes home. ที่1 โลกยังโดนน้องวิวตบเลย Good one to take him out early. เฮีย There are so many positions that ที่หนึ่ง Kyle โลก has to account for. Yeah. There's Yeah. one though, plucks Mako out of the picture. ก็คือกีฬา Good ครับ defender เนี่ย in มัน this คือ A เสน่ห์ side. ของ The มัน rest of his team can follow up off the back of it. Yeah, that's pretty bad from Mako actually. There was a while there that the one-way was down and he didn't realize, hadn't refreshed it. Stray bullets up from heaven. Now playing for this one, Kai is getting aggressive. 2 bullets left in the chamber to do some damage. กูว่าแม่งมีอันเดียวนะที่แม่งพลิกยากสุดก็คือพวกเกมที่ Cam แม่ to ง clear, just the ดาบ intersection ตัว of hell there. And yeah, Buzz is unaware that the backside was completely lost. Still, it's traded out.
The knives to no avail there for Kai. ยาก Dart's going to start a rebound here. They are pulling some of this util out of Trace. Reveal onto Hebei. Position is there. Sprayed down by the bullets. A string of things going wrong now for Trace with only 2 players left, but time is still on their side. Bullets need to be landed. Transfer Lau King slowing it down. โอ้อะไร โดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงๆเหรอวะ ตาก่อน แล้วเป็นไอ้ลูคิงอีกแล้ว Which fickle deity has Law King betrayed เนา recently? ค่ะ Why must all of these ดูที่ situations พี่ be ทีม pried พูดในไลฟ์ cruelly เดี๋ยว away ดู from it ยังไม่ได้ดูครับเดี๋ยวดูหลังจบ in นี้ the แหละ most devastating fashions? Yeah. His spam is so close, but he's only got like This 2 bullets transfer. left แต่ที่ in. คุยกับทีม Beautiful มา to ล่า clip สุด the อะ two. ทีมบอก And he มันช just นะห can't มด quite เลย land ใน it. The ซ้ bullets อม just running out. He can't get the แต่ weapon ใน in แข่ง time ไม่ on รู้ the เกิดอะไรขึ้น floor. 5 rounds มัน in ชนะ a หมดเลย row นะ from แบบไร้ DRX. พ่ายเลย And แต่ there ใน is แข่ง something ก็ that feels a เข้า little ใจว่า cruel มันเป็น about อีกเรื่อง this. หนึ่งแต่แบบ Some sort of แม่งกำความมั่นใจมาเต็มที่แล้วอะ I don't know, home Không territory có buff or chạy something. I'm not too sure. lại. Luck is definitely on their side though. The home territory has not been a buff historically. โอ้ย Really buzz. ไอ้เหี้ยปิง The side of Hebei. ปิงยังไงก็ปิง Over the dash. ปิงร้อย Buzz is online because the ult was popped off. Buzz is feeling it right I now. can't He's use fully that, spent, so he can't motherfucker. use too much in the form of util to save himself here in through the back Mày lo. pain. He has to try and Cái kia provide đi that mang đi supportive luôn đi fire, but Oh. he's backs himself out. Foxy Knight's been played himself back in. Up and over the top as Heaven was not smoke, or at least it faded. Now the paranoia glides its way in. Blind as anything, all Q's cut away, but โอ้ just โห the มา tip นิดนึง and top of the head. ตก Foxy Knight is taken clean off. ไม่ตกไปวะ 2v2, you can slow this down if you trace. You have options. เมียนติอุ้ยไม่ใช้พี่โอ้ฉลาดแต่มันพีกอุ้ยมันละเอียดดี On display here by มันละเอียดดีครับ Bianche's got to try and make that play. Dart clears in through the โอ้ back โห of the side. มันรู้ว่าเหลี่ยมนี้อยู่ได้เหลี่ยมเดียวมันละเอียดดี He knows the play to make. And this is why DRX's strategy on B works so perfectly. Because even when Buzz, Flashback get overwhelmed in that position, the distraction plays in all of their teammates. Wait. Okay, I've just seen something ludicrous. The operator fell off the map, and somebody's just jumped off the map and picked it off as the round went into the next to save the op. Ain't no way. I'm not kidding. I don't know if anybody can pick that up on the replay while we've got replays going, but on somebody's POV, I think it might have been Bane. He just grabbed the op as the round went into the next, off the edge of the map. And you gotta no way. listen, Tracer just taking a timeout, so please, if you can grab that, that is insane. Wait. Explain what you're talking about. The operator fell off the map, off Yeah. the edge as Buzz died. Yeah. And so it was retrievable, but you had to drop off the map to grab it. So as the round is ending, Bane has grabbed the operator as it's falling in midair to save it into the next. Ain't no way. I'm telling you. เทคนิคตุกติกอะไรมาหมดเจ้าบ้านฮะ I'm telling you, I can't Oh, even now. just see. There's the Yeah. op. You can see the Yeah. op. It's คา still บ้าน there. เนี่ยคาบ้านแชมป์คาบ้าน Damn. Okay, Tả, well, chém khá ban Trace, ạ. to focus on them just for a moment as they're taking the tank time out. This one has been utterly brutal. It's been so different to Lotus, and yet the scoreline suggests it's been exactly the ไม่ same. รู้จะเชียร์ใครก็ปักใจเป็นที่ DRX ดี have much better ideas on this map, absolutely, similar to Lotus. But Trace have still been in very winning positions across 3 super important eco swing rounds, and all 3 of them have gone the other way. And I think that, you know, a hand on the forehead, rifling through the hair like that. There it is. Okay. Look at this. No Yeah. shot. As the round แม่งฉลาดหลักดูดิ ดูดิ How insane is แม่ง that? ทุกแท็กติกอะมันเอาหมดอะ Oh my god. What a catch. How is it just landing on a little ledge I down don't there? know. I don't know. Not That's- questioning it. Honestly, มันเอาหมด DRX อะ are อุ้ยมาแล้ว the ways in which they've มุ been ม winning เดียว these กับไอ้ rounds. แฟนตาติก It เมื่อวาน hasn't นะ been like it ไอ้ has เนิร์กไอ้ been เนิร์ก skillfully กระ done, โดดออกมา but from Trace's POV when they watch this back, they'll be amazed. And Buzz is getting อัน ahead ตี of เบ this ร one. ก He's ครับ got a ตึม dash. เต็มแล้วเล่นพร้อมมันตี Dodges โอ้ Fury as well. There is no safety. แม่ Can't stand your ground against that. Bianchi. Drop to the แล้ว spectator seat. เลี้ยวตรงนี้มาโกะ Oh, no, just about missing ทำมิ่ that ง timing ดี as well. นะ He's โกะ trying to เขา play ตะขบ Kai ออก in. นิดเดียวครับ Sneaking up and creeping up through mid. Oi. There is his timing โอ้ย still โอ้ย taken, โอ้ย and โอ้ย this จะ is ตายเรียบร้อยตาย totally frantic, but they are winning at least some of these fights. They are going their way. Dart
backed off and away. มันปีก่อน Can potentially be happy the fact that they did manage to get that อ๋อ kill เมื่อ on กี้มันป่าข้างบ Tamako. นน่ะ Yeah, มัน I เจอ think ข้างล่าง this อะ is a better situation than Trace have been in. They're now applying a lot of pressure to mid, even though there's nobody there, because DRX have got no re-clear utility. ถ้า Bane เป็นกูนะ doesn't have a recon, doesn't have a drone. They've just got to give up mid and hope there's ถ้า no เป็นพี่นะ lurker. วางบอมไม่ทัน It should make the sights a little weaker. ไม่ But มันต้อง DRX วางไม่อยู่ใน now ตา anticipating an A hit because B has Banana. never worked. Buzz is over here now. And he's just so fluid with this operator in his hands. I mean, he was here at the beginning of the round, but They should there's a lot of Possible, angles to possible. account for. He smoked off, away from it, rifle Hang. fire from Foxy 9, instantly กู traded ว่า over แล้ว still, แม่ง taking แท out ง peak, แน่ and guess what? แทงอีก Before แน่ it's มี released, แดด Dash แม่ง is แทง right แน่ back at it. แทงพร้อมรีคอน Hard to play, but แทง Bane lining up these โอ้ย players. ตายแล้ว In and through Buzz. โอ้ยเฮียขยับพอดีครับโอ้แล้ว He's ดู being ดิดูดิ supported ดูดิ so ดู elegantly, เกาหลี man. เล่นดิ He can do no wrong. ดูเกาหลี I เล่นดิ love the recon dart as well that Bane throws out. A Oh, lot where's of he the top tattooed, Soga yeah? ไอ้ players เฮียเกาหลีแม่งโห are ดจัง throwing วะ that one. Learn it for your games as well. เฮ้ย Everyone's going to take this as a learning moment, I suppose. Trace as well, because what else can you do from it? But you fire the เอ็ม recon ว่าย on the น้ำไม่เป็น opposite ดิ side of จ the มอยู่ choke กับอ point ดี so ต that as the attackers are facing towards heaven or facing towards sight, they'd have to do a 180 flick to break it. It's a nice idea. ไอ้เฮีย It มา plays กด Buzz in คนละ again. ที่เลย คนพร้อมกัน Look, ดูดิ they are dominating. ข้างล่าง Any area that Buzz is at อ่อนมากเลยกู ให้สอนอีก is untouchable. They Oh, really no, can do well. no wrong. I think that's a great way of putting it. ขอดูในแข่งดีกว่า ที่น้ำเต็มแก้วช็อตไอ้เหี้ย And from Trace's point โอ้ of โห view, เล็ก when จัง you flip that on its head, it's like no matter what แก้ว situation they get themselves in, และข้างในกูไม่ใช่น้ำธรรมดากูเป็นเหล้า they've ขาว always run into the operator. They've always เฮีย got the perfect Sakatun player flooding in adrenaline. off the Yeah. back. And here they're trying to go into Buzz again. They do have the drone to try to push him off the angle. Okay. Not บัต that ร it ใช้แผ่น stopped รอง Buzz เท้าลายสี before. ขาวนะสวยนะ And Maybe here in not. this round, pay attention to the way that the other players come in They onto won't B. be like QC. He's been He's got missed. Buzz distraction. He's been missed. Shots fired, and Do Buzz this. is right ahead of most of เฮีย this. แม่งเล่นดีจังวะ This time they hold for ยอม Foxy โด Nine's น flood. เฮีย Yes. ยังไงก็ไม่ตาย So dropping one of the players. Hey, there, men Max king, is baby, back in what? Control the rifle. Look You at little this. Look shit. at this. He's taking matters into his own hands and has cleared out. Rooted out. มันตายแค่4ได้ไงวะ Stalwart defenders watching it ดีนะ slice ยัง up แก้ว on ช็อตไม่ angles ฝา and ขว wondering ด from Bane will be punished. What a nice adjustment Yeah. from Trace, Oh, yeah, realizing man, that I've if you been far focus quad, on I've been far Buzz, quad, been you get killed by legit. either him or ต้องเป็น everybody ฝา else. ขวดน้ำทิพ So ย์แล้วมึง instead, ยุ่งเลย they สัต just ว์ push Buzz back a little bit and try to kill the others coming out through Heaven, through B-Link. A really solid adjustment, I think, to try to deal with that. Unknown if that came from the tack timeout that we saw earlier or whether that's from, you know, Bianchi, for example, as the IGL trying to make that adjustment on the fly. God, Luo King. Luo King hasn't been able to get it done with his utility, Oh, that's the a whole map. But Yeah. I mean, finally, rifle out. how many times do you see the บัต control วันนี้ player มัน just แบบ clear him backside? สมองมันแล่นอยู่ Business done. Himself. Like I said, I mean, การ taking เล่น matters into การ his own เดิน hands. Now imagine the comeback. I'm imagining. เล่นดีอ่ะ I'm still struggling, to be honest with you. I'm engaging my brain. I think Trace would have to put together at เลือดใน least สมองแม่ง some แล่นดี better ว่ะ post-plant situations. 12-6 ครับ So, you know, get in, get เอ้ย plant down, ปืนอะไรอ่ะ get out, still be able to sink some yeah, post-plants, they maybe believe get some post-plant flanks going, aggressive on-site positions, some extra layer for me to believe that they can take the majority of these next four. อุ้ยอุ้ยเอาเลยเหรอ So they're going for an aggressive play? So maybe off the back of Buzz, อุ้ยดูดีจั at ง least the hold over towards they B with the be flood very defending good getting player. clocked. They want to go for something aggressive. ได้บีไปลึกๆแต่มึงไม่โรต้ง Road โร is เตสเลยเหรอ used pretty early on the mark here for DRX, but it gives them that information. They know where Kai is playing ผมมันก็ไม่ลึก with มาก the operator. ไอ้นี่แม่งระวังตัวอีก Obviously here, DRX trying to push Wait, Trace burn! into this trap on B. Yeah. Buzz has not popped the Blade Storm as far as I'm aware. คอนแทค Not gonna be โอ้ able to go for like the ย upside โกยา play. โกยา Making some นิ่ง chip. ไว้ดิ Right in the middle of the box, there's a flash play up and over with the dash as well. อุ้ย Buzz เล่นดีว่ะ getting ahead of himself, and he realizes it's still Kai. He's watching for the exit. เฮียเซตอัพ And แม่ง there's ดี the ว่ะ punish ถ้ามัน inside. เข้าข้อ Well ขึ้นมาแล้วมึง dissected by มึง Trace. ซวยอ่ะ Good awareness of that stuff as well. The spam onto the box, clearly aware. มันอยู่ It's ลึ given ก that ครับ player มันอยู่ลึก advantage ไม่โดนของเล over ย towards them once more. It's all about not letting it slip. อยู่ลึกไปหน่อยเมื่อกี้ Dangerous. Could say the same โด with น Foxy จาไป 9. You ไหน don't โด want to น be จา slipping อยู่ใน there. POE ครับใกล้แล้วครับ Hunter's รอ Fury. ลีกจบ They should be pushing out through the back of the side. No way. The bullets barely survived and saved in the end of the day That's by the one, Mako. man, I think. In through the back here with 30 seconds left. The Trace still want to make a play for this one. Oh, There's a double full peak. swarm of players here. Defending rotations from DRX.
They shore it all up over towards B and it leaves it into that 2v2, but time is no longer on the side of Trace here. They're going to try and make the play forwards for it. พลิก Bane! Miraculous. พลิกไปเลย He's working magic across เว the ลา site. เอ้าไปดีกว่าเตปออฟ Sees the operator, feels like saving it, but no, just backs away with a rifle. ไม่เอาจริงเหรอ He's going for the save in the 1v2. อันนั้นก็พอซื้อได้อยู่นะ I mean, if that doesn't give you a ไม่ glimpse เอา as มี to the เหี้ยอะไรไม่เล่น mentality สัตว์ of Trace, เออ I suppose the rest of the match, you could figure it out for yourself. Yeah. And that's another round where Trace get the That's opening like the kill. T1, And this one, not a scrappy affair where things get traded out immediately. They just have a solid 5v4 here to try to convert on. And their spacing isn't great as they get into side. The time ends up ticking down. All of DRX are on B. Everybody. Even Flashback's full rotated away from his Cypher setup on A. Confident that Trace are not throwing anything weird into the mix. And I'm afraid it's looking just as dominant as Lotus was. They're going all in. Into the trips too as well. Up and over the top. That's a beautiful flash. Kai is played in perfectly with that. แฟกแม่งเต็ม They เป้า have เลย this สัต miss ว์ pass as easily as that inside the cage. A bit of spam will deal enough damage. Straight เหี้ย bullet เต็ to ม the เป้า cranium and เลยเหี้ย flashback. Now the split defense play from DRX still as the smoke does dissipate. Bane trying to hold his ไข่ ground. บ้า stand แล้ว down. ไข่บ้าแล้ว Ooh. ไข่บ้าแล้ว ไก่ฮาวุดไก่ฮาวุด Dashes Kai in, Howard. feeling it now, but Yeah, doesn't account for bye. boxing 9 there, so there will be no Cao ace, hạng butด้วย still, อ๋อเลข with the 9นี่ damage มันเลข done, 9หางหรือเปล่า Trace are going to be happy with that. เออเป็นไปได้นะบ็อกซี่นายเนี่ย A much better attack. เบียร์นารุโตะด้วย Buzz playing in a very Cao different hạng. position as well, trying to mix things up. มีความเป็นไปได้สูงเลยอะ He got caught by that flash, up and over. หรือไม่ก็ตอเลสเหมือนกู เฮ้ย Round 10 though, and Trace เป็นไป only ได้ putting นะ their second on the ที่ board. ดีที่สุดในโลก ไอ้หรอกมา And Buzz is still going to have that operator. They've gone to many lengths to protect him. Oh, they certainly have. They've thrown themselves off cliffs to make And sure. that what Buzz I still really has should this. do as well. And I'm afraid it's looking just as dominant as Lotus เลยครับ was. They're going all in. ดู Into the อันนี้ trips เล่น too as well, up and over the top. That's a beautiful flash. Kai is played in perfectly with ที่ that. แฟกแม่งเต็ม They เป้า have เลย this สัต miss ว์ pass as easily as that inside the cage. A bit of spam will deal enough damage. Straight เหี้ย bullet เต็ to ม the เป้า cranium and เลยเหี้ย flashback. Now the split defense play from DRX still as the smoke does dissipate. Bane trying to hold his ไข่ ground. บ้า stand แล้ว down. ไข่บ้าแล้ว Ooh. ไข่บ้าแล้ ไก่ฮาว วุดไก่ฮาวุด Dashes Kai in, Howard. feeling it now, but Yeah, doesn't account for bye. boxing 9 there, so there will be no 9หาง ace, ด้ว but ย still, อ๋อเลข with the 9นี่ damage มันเลข done, 9หางหรือเปล่า Trace are going to be happy with that. เออเป็นไปได้นะบ็อกซี่นายเนี่ย A much better attack. เบียร์นารุโตะด้วย Buzz playing in a very Cao different hạng. position as well, trying to mix things up. มีความเป็นไปได้สูงเลยอะ He got caught by that flash, up and over. หรือไม่ก็ตอเลสเหมือนกู เฮ้ย Round 10 though, and Trace เป็นไป only ได้ putting นะ their second on the ที่ board. ดีที่สุดในโลก ไอ้หรอกมา And Buzz is still going to have that operator. They've gone to many lengths to protect him. Oh, they certainly have. They've thrown themselves off cliffs to And make sure. that what Buzz I still really has should this. do as well is thank the EVS team for that, I think. Absolutely. Listen, I don't know if they're here, but I do owe them a drink of their choosing. Because, yeah, pulling that was something special, to be honest. But you're right. And it's going to take, I think, the following up, the next 2 rounds that are left in this half to even make it, I think, a possibility for Trace to make it doable. Because 8-4 at minimum, you're getting pissed around and you know, moving forward. And I know it was a very different composition that they brought out today, but Trace, historically, 20% win rate on their defense side. On Abyss. Over the 2 games that they 3,300 นี่มา played จาก against 300 อะไร FPX ส and ปาร์ EG. ต้า The ไง map has just been a struggle ส for ปา them. ร์ตันไม่ใช่สปาร์ต้า But it does look like they're heavily favored to มัน win เป็น this หนึ่ง one. ใน The กองทัพ economy, ที่สู้รบกับเปอร์เซีย I was แล้ว going ร to อด say มาคนเดียว massively favored for them, but you know, an AWP rifle เพราะว่า and เพื่อน the บอกไป A Bladestorm. เฮียนี่อยู่ B To be honest มัน with เลย you, รอด there's still a lot of danger that DRX can throw out here. Stacking over towards B. มันไม่ฟังแผนในเฮีย Got เนี่ย players back over as well if they make the great retreat over towards A. It's a drone for a drone, and neither of it's broken, so this essentially feels, I mean, now it definitely looks like DRX know exactly what's up. They're trying to fake presence over towards B with the drone. Yeah, and that drone from Bianca has got absolutely nothing done. In fact, it's achieved the opposite of what he intended. It's given DRX the read instead of made them confused. Updraft dash though, here from Kai. ไม่ฟัง Trying to navigate away from most of these trips as well. I believe the knife connected. Mako's inside. One flashback still here. Updraft up and over. Bladestorm in hand. Not enough for Buzz to do too much more. Still Bane is โอ้ there. โหเฮียเท้าหัวนะ Just the one before เมื่ the อกี้เหมือน trade. จะโดนตัวปะ 1v2 that Foxy มีดาเมจ Knife ไหมเมื่อกี้ can play for. น่าจะมีได้ The มี operator is the weapon of เท้า choice. หัวแม่งเบอร์เลย Maybe not by his choice, but he's got to เอ้ย work แล้ว a อะไร bit nevertheless. ไอ้นี่เบียวนารูโตะแล้วมึงถืออะไรเนี่ย He might It's want to okay. save it up for the final round.
But even if he doesn't, this is going to be difficult. They already knew roughly where he was. พักรวม Neural theft out. สู้เลยเอาดีเพื่อน This side is จี brutal. นักสู้ด้วยว่ะแต่ผมสู้เลย Alone. Doubled up. It's a bit of a high-low setup there by Trace. High-low sail setup. through, at least out a third round. Added to the tally. ตาฮิ One more potentially makes it doable. One more is all they'll have access to. I mean, ใครเดินเข้าไปในฝั่งไอโก้ ไอโก้อุ้ย squandered their chances at a better half thus far. ไอแฟดแม่งได้เรื่องว่ะ Kai has been the only player really opening things up. Lorking had his chances and he did a great job. So I suppose I shouldn't count him out either. But Kai's aggressive entry has actually worked to get them into sight. Kind of double up on the attack side here, despite the fact that it's set up to go for something fast on B. Yeah, seems a bit of a head scratcher. ดูเซตอัพดิมีแฟดแฟด Flash dash play out through mid as well. Hung Feng will survive. Uses the cage just to make sure he can back away there. Looking to reclaim some of that space up through mid. Now to no command. No blade storm. Emanates his way out. Tap. Trips. That is bizarre stuff that I'm seeing. Up and over Fruities. A kill trips to try and at least potentially play off here. But DRX, they wanted to try and play in front of all of this. Bodies swinging out wide and still collecting and claiming all sorts of kills. Look how annoying that smoke is. 93 ครับ Much you can get through another one way. สับดาดไหม Blooms and blossoms. สับดาดลงมา How do you play your way past this one? Cosmic Divide is committed here. How King wants to try and แฟ get ด himself โอ้ in, but that's underhanded with a เรียบ flash. ร้อย Cleaning up. ไอ้ยัยหลบยังไง Still walking straight อันนี้ into คือ Kai. Does ฝั่ง have เดีย the เอ็กซ์เหรอ blade storm. Up and แล้วมึง over ไหล now. มาทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ยน่ะ Draft dash. ที่ 1 ครับเล่นได้ Nowhere near is his teammate playing with him though, and that's that fate. นี่อ่ะ That แพ้ is great reaction. มาทำไมอ่ะ Once more has to be that playmaker. Steps up to that challenge. กูนึกว่าฝั่งไอ้นั่นด้วย Now a ซ้ำ full ที่ stick. Feng's been smoked off though, and the angle not watched for. He's looking all the way up into the high ground still. Down to just Kai. Again to do it, dodges the paranoia, but plenty of bullets raining down onto him, up and over. He's hoping and hunting for the head. Operating out in his hands. Maybe a chance to isolate one of these. It's Matt Go! What is going on? You cannot escape the pain. Trace him down to perfection. เหี้ยไก่คุณว่าไอ้โกรธจะโดดลงเหวไปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งยังมีอารมณ์โดดขึ้น All that long. Over the top though, lineups for days here from Foxy 9. This is going to be attempting to disrupt any sort of hold. โอ้กลางอากาศเลยฮะ Through the smokes as well, but kills collected on either side here with the Jets going down. And now barreling their way forwards. DRX is trying to take a bit of space. In the back of the site, they haven't actually disjointed some of these players. Hey, Bay Sheriff cannot get the job done there. Just one stray shot to the chest. Mako watching for the hop up. That's a really important fight. Lao King. Second top performer. It's been heartbreak for him in terms of the rounds where he could have had that impact. Stopped in his tracks. Taking these fights. Individualistic. But eventually to swing and collect up the kill alongside Flashback. That's 10 rounds now for DRX, a pistol round as well. And for Trace, what options do you have at this point? I mean, you've got force, I think, really, but you're on the defense side, you don't have the plant money. It's not looking good. No, I don't think they're going to be able to force just based on eco. They didn't even kill enough players. I think this is DRX, long suspected after what we saw as the opening to Lotus, but I think this is where we're going to see DRX closing out fairly easily. เป้ามันยังแบบ Barring a very unusual twist and turn in this match. And it is really confidence building, I think, for DRX and for DRX's fans to see them come out in their first game of the lower bracket. Play cooked up by Trace. อุ้ยดีครับปะทะดี And use the weaker weaponry and util maybe that they can แล้วเหลือคนเดียวครับ find a few kills there through the main fight. But you're right. I mean, DRX. ผมเอาคลาสสิกมาล็อกสกายเลยลูคิง I'm not going to say expecting an outcome like this. I think some sort of dominant performance, but they definitely needed it. I think in terms of Pacific representation, the Korean representation too at this event in Seoul. The Korean fans here in person would be absolutely gutted. รู้มันรู้ Very ว่าล่าสุดอยู่นี่ unexpected to lose Genji and DRX this early. It would have มัน been รู้ว่าล่าสุดอยู่นี่ unthinkable. Yeah. And it doesn't look like it's going to occur. Trace got for a stack in the right place, but exactly doesn't catch too much. Everybody accounted for. Up to 11 here for DRX. นัดนี้ไอ้นี่ลงเลยเหรอ The League Trace, but yeah, the fans. มีลุ้นเลยเพราะกองหลัง They needed something.
It's not just signs of life from DRX as well, though. This is just purely และกองหน้าตัวใหม่อะ clean sweep เซิร์ฟ almost ซี่ in ที่ terms นั่น of อะ win. Yeah, it's dominant, and it's also two maps that they're really strong on and have showcased that they're really strong อยาก at เห็นอะไร at this ใหม่ event. ๆอะ DRX's Lotus was kind of so-so before coming into champs, but I think the addition of adding that chamber in certainly caught Fnatic off guard. That's a huge win to be able to get, and it's worked beautifully here as well. And Abyss has just been home territory for them. Yeah, they're going to go for the B-hit simulator. Look at the util, just sails up and over the head. They're very practiced. Yeah, Fung makes a go of things, just peeking past it. Again, he's going to get traded. Trying to take the fight outside of heaven. Foxy9 with his plan, and it's in quite a difficult spot as well to try and pick apart. Trying to play the retake now as Trace. Spammable box corner. You got Buzz taking point as well. You're going to have to use util to try and clear him out. Back against it, through the back wall. Tags onto him, so they know that Buzz is playing into this spot, but the drone's going to be used as well. Sees multiple players spamming away. Bullet's not landing though, not through that box. One way in for the smoke, and the dart snaps it round to the behind. Buzz though, eventually overwhelmed. The util is good, but still time starting to tick. This is where the problems start to stack. Trace need to try and hold these guns and hold them well. Fire in line, sticking it forwards. Now the defense needs to come online, but again, Bullet straight through the wall. And then Foxy9 even falls. แม่งยิงสู้ไม่ได้เลยอ่ะFoxy9 เก็บไป4ด้วยปืนแบบว่าโบนัสลาวอ่ะ DRX do end up losing their weaponry towards the end of things here. But I mean, this round, it's looking like it could be exactly identical to Lotus. 13-3 is on the horizon. And the way that DRX dealt with that did end up just being textbook. And I think that that word could be used to describe how the Korean squad has played all day. Into it again. Listen. Run it as a scrim at this point. Exactly. Limit testing. They don't want to give away footage of how they play the rest of the map. They can't stop the B hits. Just keep running it. Flashes are connecting. Nade in through the back as well. Fung, that's good. Stands it down still. Damage was done to him, so he was softened, weakened enough for the stray bullets of Bane to find him. In through the smoke as well. It's time is to be taken. Bianca and Kai, they are capitalizing. Mako drops in, crouch down coverage. Fire over the shoulder still. Brings Mako into that 1v2, and Hey Bay will deliver those death blows. Enough for Trace to survive another day. Perhaps DRX are going to have to bring something different out heading into the round after this one. Going to be going into an eco for DRX. The amount of util dump that goes in onto that backside player is phenomenal. Fang does a great job in that moment to be able to get a kill out of that. He's flashed up, runs into a fragment grenade, has to readjust very, very quickly. But all of these bright spots, they can't quite obscure the scoreline at the top. And we do often see eco rounds to close out these kind of situations. We saw it on our last map. Yeah. That time though there were stingers online. This time, Genji, DRX only coming in to share หลบแฟดเนี่ยแล้วเบเมียนตี Maybe wishful thinking on your part. ไม่น่าจบง่ายๆนะเรานี้อีโคมันเลยฮะ Don't lay your hopes on DRX's shoulders. Would have been nice for the stories, but ปืนไม่ค่อยตึงมาก alas, I'm another broken Genji fan that's here to support DRX now. Smoke at the feet there for Buzz. ไหนเอา Trying พิ to ธีมาดู obfuscate ดิ whether or not he's crossed that one and does pull out an ult. I mean, Heibay's using an ult command. You can เดี๋ยว feel นี้เลย tested and pulled, I think, Trace out, and even against the weaker buy, they feel like they have to use ults. Now going back. มันมีอะไรนักหนาวะไอ้ทีมเนี่ย Full rotate while Trace stay anchored แม่ง to เก A. มจบคนไม่จ The บ cam spots it out. This should start the defensive rotates coming through. And yet, it wasn't real. What is happening here? What is going on? The entire war chest is being unloaded. And in what direction? Where's that going, Bianca? Listen, if there's What is anything going on? Yeah, and it clears the way to absolutely nothing still. Now the indicator is on, but they've used so many ults into this round. It's already a win for the DRX, even if they lose the round. Up and over with the dash. Attempt to play these players in Foxy9. Just the one before he's shut down. But as we were saying, I mean, what's going on with the ults? A bit panicked. And I think that's what's going to happen when you've only won 8 rounds to your opponent's 25. You know, when they're winning 3x more rounds than you are over the course of the entire match, you're going to get shook in these kind of situations and feel like you've got to use the ults to close them out. ก็เต็มเซิร์ฟดิ Seems like a decent protocol on a rifle round. If that had been a B hit,
มาดีนี่คู่ฟันได into a re-hit call by Marco. It's created a massive ult advantage for เก่ง this มากมา one. ดีนี่ Though having said that, hello, Kai, up and over. Yeah, flashback not dodging the dart either, so he was lit up. There was ว่า chances เพ for จตาย Kai หาแน่เลย to rip the opposition's head off. เอาสไลด์ไปก่อน1 อัน Cam up. This feels precarious. I mean, there's backup arriving potentially there with a deep knife as well. They're leaving. Yeah, Cam is cleared. Kai. Oh, flashback scored ก็ him. ได้ก็สำหรับกองหลัง I mean, Kai's teammates just left him out to die. They marooned him on a desert island. Oh, yeah. มันก็รู้อยู่ No SOS or smoke signal saving you there. No กาก background ไอ line เต้ม flashback, you can hear it. มันเคยใส่มาให้แบบหูดูดีไหมอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ บูมและคุณทีมมา Pat ออก flung รายการ wide, gives ห them น่อย that ครับ information now. They know it's split straight down the ไป middle. อะ 2 for 2. Lau King's position. Out for the back of the side as well. Where's the supportive util? Flashes there. It's perfection again. พี่หน่วง The execute's clearly drilled well by DRX. Util up and over. Bianca, he's hoping he can spam and spray down. Oh my goodness, he's moving all over the place. The aim is going wild and so are the นัก bullets. แข่งที่เคี้ยว Hit มา his ฝั่ง jump นี่คือใคร button ช่วย throughout the middle of that as well. Oh boy. เห็นว่ากันว่าช่วยมีสมาธิมากขึ้นแล้วแต่คน To pick up the pieces, but only 2 left to do it now. This is it. Turning point in the map, in the series. DRX on a blinder. Form playing that significant factor. And they've got a chokehold onto this side into the post plant. Good luck getting through this. Good luck stepping over that barrier and that finish line. DRX. จากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ